Timor-Leste porsentu 99.9, sai nasaun daruak katóliku liu iha mundu, hafoin Vatikanu, no Timor-Leste la iha violénsia polítika, no la iha krime bazeia ba etnia ka relijiaun. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha komemorasaun loron 20 de Maio iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Prezidente Repúblika hateten, katólika pratikante 99,6%, halo Timor-Leste sai nasaun daruak katóliku liu iha mundu, hafoin Sidade Vatikanu, ne'ebé ema hotu moris iha armonia, maun-alin ho protestante, musulmanu sira, la iha violénsia polítika, tensaun ka krime sira bazeia ba etnia ka relijiaun, la iha krime organizadu, asaltu armadu, la iha utilizadór droga maka'as no tráfiku droga. Prezidente Repúblika hateten, Timor-Leste nu'udar demokrasia ne'ebé joven, imperfeitu no vibrante ohin dame, toleránsia no liberdade nian, naroman demokrasia no trankuilidade ne'ebé nabilan iha mundu turbulentu ida-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.